Añre jhaliyo tamai galti alom metaña. Ho judi ko, jaw leka ge tising abu lagi chiminang nama nama video re update ko aukete ge tising oling huju akana judi ko, endo en video ko ling nele chipu, endo dulang bu pura eka gadi kete endo dulang bu. Side video ko ge bu nel ere judi ko, marendo first do bu nel yanen Babulal Jonk Official channel paetia. Na durang nutum do hubaut nai nai judi ko, Dream Girl. Endo judi ko mar nimiteng nen Dream Girl en video jukan obu nel nota. Am aña dream girl, aña ma dream boy. Am aña dream girl, aña ma dream boy. Dil deewana. E judi ko, to na abu nel kida nen Dream Girl, nen dureng dokin ol sajawtda Babulu Bandra tikin, odo singer likate mina akine Master Babulu sir, ente Poryani Soren mai tikin mina akine singer likate do. Hero likate bu nel kintana Babulal Jonko tikin, heroine likate do mina akine Manjari Sinku mai tikin. Odo producer likate mina akine Babulal Jonko tikin ge, odo nen video do judi ko Babulal Jonko Official channel re niha do promo video likate ge bu nel nam daiye. Sabi kuri ko sari bebafa, en koite bani e mahua. Nukete bai nen tapori, party re nuye bu bakari. Sabi kuri ko sari bebafa, en koite bani. Nen ente nen Rapudi Jana Dil nen dureng dokin ol sajawtda judi ko Purti Stars ma Purti tikin ge, odo singer likatiyo mina akine Purti Stars ma Purti tikin ge. Hero likate bu nel kintana Salim tikin, heroine likate do mina akine Suman mai tikin, odo producer likate mina akine Parbati Pingua mai tikin, odo nen video do judi ko Purti Star Entertainment channel re judi ko niha do full video likate ge bu nel nam daiye. Mon añre jhaliyo tamai galti alom metaña. Mon añre jhaliyo tamai galti alom metaña. Nen Juan Boyoso re nen durang bu nel kida to judi ko, nen durang dokin ol sajawtda KS Birua tikin, odo singer likate mina akine Gangadhar Hembrom ente Lalita Munduya mai tikin mina akine singer likate do. Hero likate bu nel kintana Binod tikin, heroine likate do mina akine Deepika Deogam mai tikin, odo producer likate mina akine KS Birua tikin, odo nen video do judi ko Birua Bagan Ho Production channel re judi ko niha do promo video likate ge bu nel nam daiye. कान की लोला साइकिल कर रिंग जैसन, छोड़ी पिंधेला रे वन पीस। तोरे दीवाना आगे है 12, पीछे है 13, तेरी जवानी किसको मिलेगी। Judi ko to na bu nel kida nen Button Button Gori nen durang dokin ol sajawtda Kumar Pritam tikin, odo singer likatiyo mina akine Kumar Pritam tikin ge, hero likate bu nel kintana Chaudhary Munda tikin, heroine likate do mina akine Sanjana Bari mai tikin, odo producer likate mina akine Burho Entertainment, odo nen video do judi ko Burho Entertainment channel re niha do full video likate ge bu nel nam daiye. Judi ko na aling chimineng jo nama nama video re update ko ling aulda to endo en video ko aben kaben nel mana kadre do aling en video ria link alinga description re ling ima kada, enete ben nel daiye. Odo alinge kaji jagar chi alinge kobor ko ben ayum ken lagid esu esu bitiyem ge judi ko. जीवन को।